IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kamo niliga ng mga barangay president Ryan Jan Pascua ang manayunan ti insentibo dahil ti barangay workers karaytoy atawen na babayan iti maysa nga ordinansa. Kuna ni Pascua, karaman karay ti maipayan ti insentibo ket dahil ti barangay tanod, barangay health workers, barangay nutritionist, barangay service point officers, kan daycare workers ditoy probinsya. Inbatad na tunggal tawon kat makaawat ay tinadakamat kay individual ti 4,000 a pisos. Will be given 4,000 each. Kenda tinakalala di ordinansa tayo yung every first week of December may bunungan apo may yawat dati 4,000 kas para kadagitay barangay workers tayo. Actually, so ti plano data nakalalad mo di section 9 na di repealing clause na ang ibagbaga na dyan nga mabalin nga miyandaran dahito yung ordinansa. So gapuanan ta agkurkurang iti pundo tayo iti probinsya tayo. So hopefully by 2027 adan tumatla ang dati may lokar nga pundo. Bayatan na kalikagum da ang maamendaran ti ordinansa tapno maipayan pay dagiti barangay Lupon kan barangay Human Rights Action Officers inton tawon 2027. Kunana, iti agdama ket agkurkurang ti pondo anay yalokara nga mikarigatan da daytoy inton umay atawon tapno agserbi a pamigbig karay ti amin amang mangged ti barangay. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.